Kadokave atum aphan sitame Karbi Sengkan Kimi akardom dei ho. Lasi ilitum kadokave atum sitame chini-iklo je February 1 mate Thangthang achiklo kechengsi arni lote Karbi ningkan kimi lo pu abangke. Lasi komatne atum matha tahai je January 1 mate Arkoi achiklosi ningkan kimi lo pu. Sita kali, iliso Karbi atum aphan abangke chokdamde. Kechokdamde ke lalo, ilitum achiklo amen kachinibom January, February pu abangke lake Karbi pen kalidet ke, lake English mate areng kelok atumsi amen kebonda ke labangso achiklo amen ke. Areng kelok atum aphan pulote January 1 mate Arkoi achiklo henlo ningkan kimi lo mate New Year lo. Athe alangtum a-calendar along kechengsi achiklo amen kedo ke January henlo. Lasi January 1 mate Arkoi achiklo kechengsi arni lo pulote Sengkan Kimi kepangchenglo pusi alangtum hokponlo. Areng kelok atum ason thakthaksi kaprek kaprek ajati atum pusitame kaprek kaprek achiklo amen chi-ir lapen chedoreplo. Non ason Bengali atum punon 15 April mate April achiklo pulote Bengali New Year mate Bengali Notun Bosor pu bang atum chetalonpo. Latum sitame kechengsi achiklo amen ke kaprek ke dei. Latum kechengsi achiklo amen abangke Boisak pupo. Latum ta January pudamdelo. Lason thakthaksi Assamese atum sitame chetalonpo Assamese New Year mate Boihag Bihu pu. Latum punon April achiklo pensi pangcheng rong ke a-calendar along. Vangthupo, Dimasa atum sitame dolo, Dimasa New Year pu alangtum ta chetalonbomlo. Lapen alangtum kachetalon achiklo lake January achiklo pensi alangtum kepangchengpon sita January 1 pen kali alangtum kepangchengpon January 27 pen. January 27 pen lote alangtum ta Dimasa New Year pu alangtum sitame chetalonpo. Lasi non abangke ilitum kadokave atum punon langdam pen ilitum chinilo je anuttin akhai, anuttin ajati atum punon kaprek kaprek achiklo lapen kaprek kaprek arnisi Sengkan Kimi ketalon karcho titi. Lasi non abangke nanglitum chini-et tahaipo je kopi apotsi ningkan kimi kacheprekdak ma ajattin akhai atum aphanta. Kacheprekdak ke lalo momo ta chini nangpo, anuttin akhai atum a-calendar along kedo kechengsi achiklo abang cheprekjam apotlo. Lasi non abang vangthunang iliso Karbi atum. Bang atum ason thakthaksi iliso Karbi atum ta lapusonlo. Ilitum a-calendar along kechengsi achiklo ke Thangthang henlo. Areng kelok atum pen pulote February pusi pupo. Lasi iliso Karbi atum sitame Thangthang achiklo kechengsi arni lote ningkan kimi kechenglo pusi hoklo. Lapen eson alam nanglitum chini nangji je iliso Karbi atum achiklo amen kebi ke ilitum sai amo kachoklem angdeng pen pangbardam lapen langdamsi amen kebibi-iklo. Non ason langdamnang Thangthang, Thangthang achiklo aphan ke ilitum Ritlang pu ta pu. Kopi apotsi Ritlang pu nanglitum chinipo. Ilitum labangso achiklo nangle lote ili Karbi atum inglong arlupo, ritpanpo, pangthaipo, mekaipo. Kalima kalang. Lapen vangthupo Paipai achiklo. Paipai achiklo aphanta ilitum sok mandu lutjai pu ta pupu. Kalima kalang dei. Lapen nanglitum kopi apotsi sok mandu lutjai puma nanglitum chinipo. Lapen vangthupo non ason Phre. Phre achiklo aphan ke, Phre achiklo aphan ke Sokthe pu ta pu ke. Dei, lapen Phaikuni, Phaikuni achiklo aphan ke pisi pupo. Phaikuni achiklo aphan ke Sokbui Pangni pu ta pu ke dei. Lapen Matijong, Matijong, Matijong mate areng kelok pen ke December dei. December achiklo aphan ke kopisi kipulo iliso Karbi atum ke, kaprek ta dothulang dei. Sokbui Chejong pu ta pu. Lapen Arkoi achiklo aphan ke Sokroi pu. Nanglitum chinipo kopi apotsi Sokroi pu kipu ma.